Корова, корова удмурт нылпи ноку но уз гожты. Со гожтоз корова. Кутски книгаосты учкыны, лыдӟыны, мамаез, папаез юаны, малы тӥ монэ эн вераське шуыса. Ну, соос табере гырпумзэс куртчыло, и мон ке ортчисько урамтӥ нылпиосын вераськыса удмурт кылын, соос берамоськыса кылё. А мон малпасько, озьы ик кулэ тӥледлы. Анай-атайёслы удмурт подкаст. Ӟечесь-буресь, гажано эшъёс, анайёс но атайёс. Тӥледын «Ныло-пиё» подкаст. Татын ми вераськом, малы ми дышетӥськом нылпиосмес, но марлы соос милемыз дышето. Тӥледын туннэ мон, Алёна Ионина, но мон, Наташа Образцова. Милям куноосмы Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез, билингва проектлэн авторез Татьяна Геннадьевна Волкова, но журналист, удмурт стендапез радъясь, одӥгез тодмо удмурт атай Александр Бикузин. Ми ум дышетэ тӥледыз, кызьы луыны ӟеч анай-атай, тӥ асьтэос сое туж умой тодӥськоды. Тодады вайто, милемыз луоз кылзыны SoundCloud, Castbox, Apple Подкасты платформаосысь но ВКонтакте вотэсысь «Куара» огазеяськонлэн бамысьтыз. Со сяна, тӥ быгатӥськоды гожтыны милемлы гожтэт нылпиос@yandex.ru почтаямы. Гожъялэ комментариос, вералэ малпанъёстэ, сётэ милемлы юанъёс, ми ваньмызлы туж шумпотом. Озьыен, милям туннэ выпускмылэн темаез — билингвизм, нылпиосмы но удмурт кыл. Та тема капчи ӧвӧл, мон тодӥсько, туж тросэз, туж тыршись анай-атайёс но ӵемысь шугъяськонэ вуо, но мон малпасько, милям туннэ вераськонмы туж сыӵе пайдаё но капчи мылкыдо ортчоз, но анай-атайёс быгатозы милесьтым дэмланъёсмес но оглом вераськеммес кутыны удмурт кылэз дышетонэ но нылпиосынызы ӵош мукет кылъёсты дышетон ужын но. Кылэз дышетонын вань пӧртэм стратегиос. Нырысетӥез: одӥг адями — одӥг кыл. Туала тодосчиос та стратегиез тужгес но пайдаёен лыдъяло, тросаз исследованиосын со сярысь гожъяло, но мынам чакламъя, вань кылъя школаос дэмлало анай-атайёслы таӵе амалэн вераськыны. Куке одӥгез анай-атай вераське нылпиен одӥг кылын, мукетыз вераське мукет кылын. Мон тодӥсько, тросэз, ваньмыз сямен, удмурт анайёс, кудъёсыз уло кунгож сьӧрын, ӵапак та стратегиез куто уже улонэ. Кыкетӥез амал, куке семьяын кык кыл дышетӥське, со куке одӥг кылын верасько доразы, шуом, удмурт кылын верасько доразы, нош мерлыкын, обществоын верасько мукет кылын. Тодосчиос пусъё, тани таӵе амалэн вераськыку нылпиослэн кыл люкамзы, кылэз валамзы, кылэз шӧдонзы тужгес но узыр луэ шуыса. Соос шӧдо интонациосты, соос валало юморез, соос быгато пыртыны кыӵе ке но фольклорез, кыӵе ке калык мудростез вераськоназы. Но та стратегилэн ляб палыз, нылпиос понна тазьы дорын вераськон амал, кызьы шуод, кухонный кыл луэ. Но вераны кулэ, тани та стратегия тужгес но ужа асьме Удмурт Элькунамы. Малы ке шуоно, семья куспын, семья пушкын анай-атайёс верасько нылпиосыныз удмурт кылын, нош ураме потыса ӵемысь верасько ӟуч кылын, малы ке шуоно, ну, котыр дунне со ӵемгес ӟуч, озьы ведь. Но мукет ласянь, мон татын чутрак соглаш ӧй луысал, со кухонный, семья пушкын гинэ, шуом, гур котырын бергась кыл. Малы ке шуоно, семья куспын но пӧртэм темаослы вераськыны луэ. Ку анай но атай куспазы верасько пӧртэм темаослы, шуом, фильмъёс сярысь, кыӵе ке но иворъёсты чаклало, лыдӟем книгаоссэс ӵошен эскеро, соку нылпи адӟе, шуом, удмурт кылын пӧртэм темаослы вераськыны луэ шуыса, со кыл уг берга сиён-юон, кусыпъёс котырын гинэ. Вань на эшшо одӥгез стратегия, кудӥз сярысь гожъяло тодосчиос, со кылъёсты суран. Куке семья уг чакла, кытын кыӵе кылын вераськемзэ, кытын солы удобно, кыӵе кылын со вераське, кыӵе учырын соин вераськемез потэ, сыӵе учырын вераське. Саша, тӥляд кыӵе амалды? Нылпиосын кузпал вераське ӟучен но удмуртэн но. Мон тыршисько удмуртэнгес вераськыны. Малы ке мон уг тодӥськы вал нокыӵе стратегиос сярысь, кызьы отын кыӵе И стратег но мон ӧвӧл. Мынам потӥз, мед вераськозы удмурт кылын шуыса нылпиосы, и мон соосын просто вераськи удмурт кылын. Мон мукет амалъёсты уг тодӥськы. Но мон но тӥни амалъя ик берыктӥ вал нылме, куке со садике ветлыны кутскиз, со ӟучомиз. И солы удмурт сямен вазиськод, и со мыным ӟучен вазе вал. И кык пола, куинь пола мон кылытэм кариськи, со мар ке мыным вера, мон уг вазиськы. Со мыным вазе, мон шып кылисько, куинетӥзэ и ньылетӥзэ уже со валаз ни. Валаз ни и вазьыны кутскиз, атай шуыса ни вазе. Так-то со монэ атай уг нима, со, ну, папа шуэ монэ озьы. И отын уже атай шуыса ик вазьыны кутскылӥз. Куинь пол сыӵе учыр вал, собере пичи пие но ӟучен вазьылыны кутскыкыз, бадӟымез Лиза солы валэктӥз вал одӥг пол. Вазёно татын вазёно. Солы вазёно удмурт кылын шуыса озьы ик вераз. И со дырысь, ну, тӥни озьы берыктӥ мон сое нырысь выльысь удмурт рельса вылэ. Зэмзэ верано ке, Саша, тӥ туж шонер лэсьтӥськоды. Анай кылэз дышетыку, анай-атай туж чидась луыны кулэ. Малы ке шуоно, нылпиослэн кылэз дышетыку пӧртэм, шуом, этапъёсыз луо. Нылпи шӧдэ ассэ удмуртэн, кыӵе ке вакытэ со вуэ мылкыдэ, мон уг вераськы удмурт кылын шуыса. И соку именно та вакытэ анай-атайёс куштӥсько кыллэсь. Соос валало, нылпилэн вераськемез уг поты удмурт кылын, но мон ӟуч кылэ выжо. Со шонертэм. Малы? Со туж капчи сюрес. Со туж капчи сюрес, туж капчи сюрес, но татын чидан луыны кулэ. Валэктыны кулэ нылпилы кыллэсь дунлыксэ, дыр. Мон гажасько аслэсьтым кылме, но мон вераськисько аслам кылыным. И, ну, кылсярысь, милям семьяын ӵемысь озьы луылӥз, мон вазисько удмурт кылын, пие вазиське ӟуч кылын. Но озьы ке но, со дыше кылэ монэ, со вала монэ, озьыен кыл уг быры. И кӧня ке дыр ортчыса, удмурт кылыз нылпилэн пассивноысь активной кылэ выжыны быгатэ. Татын чиданы кулэ. Тӥ кутскиды бере удмурт кылын вераськыны нылпиен, одно ик вераськоно пумозяз. Ӟуч-а кылын со тӥлед вазе, вераськемез-а уг поты, но вераськыны кулэ со кылын, кудӥныз тӥ, кудӥзлы тӥ дышетыны тыршиськоды нылпидэс. Туж секыт та сюрес. Малы ке шуоно, ну, милям учырын трос аръёс ортчыса гинэ милям пимы удмурт кылэз активной кылэн лэсьтыны кариз. То есть али со быгатэ ини вераськыны монэным удмурт кылын. Но туж кузь сюресэз ортчоно луиз со дырозь, ку со мыным кутскиз, телефон пыр монэным кутскиз вераськыны удмурт кылын, гуртын вераськыны удмурт кылын, но мон понна со туж бадӟым вормон. Кызьы тӥ малпаськоды, ку солэн кылыз выжиз пассивнойысь активное, мар луиз, мар со малпаз, может, кыӵе ке учыр вал, мар сое вырӟытӥз? Сыӵе мотивационной луиз, дыр, пие понна, ку милям песяймы, песятаймы туж секыт висьыны усиз, но мон солы шуи: Сеня, песяед оло кема уз ни улы, но солы туж сюлэмез шунтоз тынад удмурт кылын вераськемед. И соку со валаз, зэмзэ но, вот мон оло ӵуказе песяйме уг ни адӟы, соин со сыӵе тыршыса вераськыны кутскиз удмурт кылын, и вот со со понна мотивация луиз. Кылэз дышетон методикаос, амалъёс сярысь юанэз анайёслы сяна ми сётӥмы на кык паймымон, мон шуысал, дышетӥсьёслы, удмурт нылъёслы, кудъёсыз ужало нылпиосын, билингвъёсын кунгож сьӧрын. Со Анастасия Петрова, кудӥз дышетэ Колумбиын, но Оксана Крылова, кудӥз ужа Кореяын. Нылпиос али настолько, кызьы шуод, азьлань уло, что соослы намного легче воспринимать что-то подвижное, что-то в действии. То есть методика луыны кулэ именно кыӵе ке но мугорын связанный, да, возьматыны. Соин туж трос кырӟанъёс, например, да. Корейской кылын тоже вань, например, «Мурымо кек, мурым паль», сыӵе кышедон кырӟан вань. Возьматы йырдэ, возьматы чиньыдэ, возьматы пыддэ. Ну, сыӵе вот на себе показываешь, и нылпи сое туж умой запоминает кылъёсты. Видеороликъёс, да, туж трос всякий, кудъёсыз нылпиос прям вообще туж яратыса учко. Сое можно возьматыны, а можно собере просто шудыны, шуом. Кык ласянь со методикаез ортчытыны. Раз адӟиз, а собере ми сое выполнили сами. Методикаосъя таӵе, что вот именно роликъёс, кырӟанъёс, шудонъёс, выжыкылъёсты перевоплощаться карыса, соос тоже ярато, и со туж умой юрттэ кылэз тодыны. Озьы ик, ну, мон али арт-методикаосты тоже кутӥсько. Например, мон кутӥсько, ну, вуэз, да, ми сое буяськом, и собере нылпи, та, например, мон сразу могу юан, да, кызьы та, кыӵе цвет кылдӥз тынад. Можно кутыны не только вуэз, шуом, кеньыр ми буяськом, ещё мар ке но. Тон кыллы но вроде дышетӥськод. Утыр тон ортчытӥськод кыӵе ке терапия, и уже грамматика но татын мынэ, да, и лексика но, то есть ваньмыз со связано. Нылпи семьяын кыӵе ке кылын уг вераськы шуыса, со удмуртъёслэн гинэ ужпумзы, проблемазы ӧвӧл. Кылсярысь, Колумбиын валтӥсь кыл со испан кыл, конечно. Соин ик ӟуч семьяослэн нылпиоссы но куд-огез умой верасько, куд-огъёсыз туж алама верасько, куд-огъёсыз суро-пожо верасько. Соин ик мынам вераме потэ, удмуртъёс тырмем малпаны, вераны, та только асьмелэн проблемамы шуыса. Со котькытын озьы. Кытын ке вань валтӥсь кыл, но вань ӧжытгес уже кутӥськись кыл, таӵе проблема вань, асьмелэн гинэ ӧвӧл со. Мае мон адӟисько пӧртэм билингв семьяосысь, кызьы дышетоно нылпиез кыллы, соин со кылын вераськоно. Вот и всё. Нылпилы куддыръя куд-огезлы секытгес, куд-огезлы капчигес, но анай-атайлэсь ужпумзэ мон адӟисько ӵапак со бордын. Просто вераськоно нылпиен. Да, адямиос шуо, кызьы мыным уяны дышетсконо. Кызьы уяны дышетсконо сярысь книга лыдӟоно ӧвӧл, яке нырысь книга лыдӟоно, а собере одно ик вуэ пыроно. Вуэ пырытэк, котмытэк уяны уд дышы. Бадӟым уж, наверно, со бордын, кин нылпилэн вӧзаз. Кин нылпилэн вӧзаз? Если нылпилэн вӧзаз адями, кудӥз гажа кылзэ, кин гажаса вера анай кыл сярысь. Уката ик ку нылпи подросток луэ, шуом, да, соку вот сыӵе умой адями нылпилэн вӧзаз ке, соку чылкак мукет образ, кыллэн образэз кылдэ нылпи бордын. Вообще, шонер, валамон-а, валантэм-а верай, ма вераны тырши. Нормально, что солэн кыӵе ке но идеалэз. Конечно, малы ке шуоно, уката ик школаын дышетскыку, нылпилэн ведь предметлы яратонэз кин бордысь потэ? Конечно, дышетӥсь бордысь. Ой, мон Мария Владимировна Митрошинаез прямо али но тау карыса тодам васько. Вот, ку со тыныд эш луэ, ку со, шуом, мылкыдэз ӝутэ, ку со тунсыко луыны тырше нылпиос понна, ку со ачиз но тырше, и нылпиос сое адӟыса, соос яратыны кутско нырысь дышетӥсез, нош собере со кылэз, со предметэз, со предметэз, соин ик мон даже вазиськеме потэ, гажано дышетӥсьёс, луэ нылпиосты понна мотиваторъёс, дышетске, азинске, мар ке но тунсыкозэ весь утчалэ. Малы ке шуоно, нылпиос тӥ шоры учкыса, соос яратыны кутско со ужез, кудзэ тӥ лэсьтӥськоды. Адямиез гажан пыр вордӥське кылэз яратон, культураез яратон. Соин ик вот дышетске вылезлы, но паймытэ нылпиостэс. Анай лайфхак. Табере ойдолэ тодматском кыӵе амалъёсты улоназы куто удмурт анайёс. Пиналъёсмы будэмын только удмурт мусоясь кылъёсын. Дорын, урамын, магазинын вераськиськом куаш-куаш возьдаськытэк удмуртэн. Ми дырыз дыръя быгатӥм валэктыны, со милям анай кылмы шуыса. Ми пичи дыръямы но вераським удмурт кылын, малы лёганы анай кылэз? Пимы вераське папаеныз удмурт кылын гинэ, монэн удмуртэн но куддыръя ӟучен. Малпа, папаез ӟуч кылэз уг вала шуыса. Пиеным ӟуч кылын мар ке вераськиськом ке, папаез доры мыныса, солы вераськеммес удмурт кылэ берыктэ. Тани та мамалэн мыным позициез туж кельше. Вераськиськом пиенымы удмурт кылын гинэ, ӟуч кыллы ӧм ке но дышетэ, со вань верамез вала. Ӝоген нылпи садэ мыном, лэсьто воспитательёслы словарь, мед пиме валалозы. То есть не пизэ дася ӟуч кыллы, а воспитательёсты дася удмурт кыллы. Мон сое тоже малпай, а то ӵемысь луэ, что воспитательёс ӟуч садикын шуозы: а ми ум валаське пиналдэс, оло мар со вераз. Чапак милям учырмы вал таӵе. А мыным тӥни таиз кельшиз. Атайлэн бадӟым ролез кыл дышетонын. Уката ик пиос ке вань семьяын. Атай возьматӥз ке солы удмурт кыл тунсыко шуыса, нылпиослы со мотивация. Нош атай кык-куинь кыл негативной вераз ке нылпилы, котыраз адямиослы кыл пумысен, пинал сое йырвизь шыкысаз возёз. Вераськоно одно ик атайлэн ролез сярысь. Мон картме шуко: мар, ульчае потӥд но удмурт кылдэ вунэтӥд-а? Со малы ке но вот солэн переключается, то, видимо, городын будэм менталитет-а, мар-а, потэ, и монэным маке но звонитьтэ, мар ке но юаса, и пиналъёсызлы ӟучен вазе. Мон шуисько: ну-ка, быстро удмурт кнопкадэ включитьты и удмурт вераськы. Анайёсты уг яра весь курланы, нылпиоссы уг верасько удмурт кылын шуыса. Нылпиослы тырмыт уг лу анайлэн гинэ вераськемез. Нылпиос мукет анайёслэсь но, нылпиослэсь но удмурт кылын вераськемзэс одно кылыны кулэ. Искусственной языковой среда кылдытоно луэ. Семья котырын удмурт кылын вераськисьёс ӧвӧл ке. Кулэ вылэм удмурт кылын вераськись няняосын база лэсьтыны, оло кин ке социальный проект кылдытысал. Кунгож сьӧрын ми юромо ӟуч няня кутӥськом. Эшшо одӥг Европаысь гожтэм, таиз Оля Игнатьева. Кыл ласянь юанъёсмы ӧз кылдылэ. Одӥг адями одӥг кыл принципъя вераськыны кутским. Бадӟым нылмы соку ик дышиз, вань мама кыл но апа кыл, апа венгер сямен атай. Солы арес гинэ вал сузэрез вордӥськыку, соку ик юаз, сузэрезлэн нош кыӵе кылыз луоз шуыса. Али асьмеос верамы анайёслэсь вормонъёссэс, ӟеч палъёссэ, но, конечно, котькыӵе ужын вань на ляб палъёсмы, шугъяськонъёсмы, тани таӵеоссэ гожто анайёс. Бадӟым янгыш лэсьтӥ, куке бадӟым пие ӟуч кылъёсты юалляськыны кутскиз. Таиз мар, соиз мар шуыса. Соку мон ачим быдэсак ӟуче выжи. Мыным кулэ вал, дыр, озьы ик удмуртэн вераськыны. Пие, конечно, толэзьскын ӟучомиз. Выльысь яратон пыӵатыны юрттӥз Кузебай Герд нимо гимназия. Дышетӥсьлэсь, дыр, ваньмыз потэ. Кызьы со, кыӵе амалъёсын сётэ пиналлы дышетон материалзэ. Собере ми кутским видеороликъёс снимать карыны. Тоже туж умой мотивация. Пинал ассэ блогер шуыса но шӧдэ. Модно ук али блогер луыны. Удмурт кылзэ но волятэ. Озьы ик пичиеныз но тыршисько удмуртэн вераськыны. Ми кутским вал удмурт кылын вераськыны, но мар ке ӧз пӧрмы. Нылпи площадкаын верасько ӟуч, садикын воспитательёс вераськеммес ӧз валалэ, соин тросгес ӟуч сямен вераськыны кутскимы кадь. Табере нылпимы ӟучомиз. Удмуртсэ вала но шуэ: «Я не могу так говорить, я чуть-чуть ещё маленький». Верало, мон аслэсьтым одӥг учырме, та темая кӧня ке со герӟаськемын ӧвӧл но. Мынам одӥг тодмое матысь эше, со алигес кышнояськиз, кышноез вераське ӟуч кылын, ачиз удмурт, но вераське ӟуч кылын. Удмуртэн пал кыл куддыр поттылэ, но вераське ӟуч кылын. Нылпизы али арес котыр ни, мар-а, бадӟымгес ни. Мон юасько, кыӵе кылын вераськиськод? Так со пе, со шуэ, со уг на вала ук, малы пе мон соин верасько. Ну, в смысле, а кызьы тон вазьылӥськод дыр ук, ну, вазьылӥсько ӟучен, шуэ, а удмуртэн малы? Бон со уг вала ук ай, шуэ. Мон дугдӥсько, кызьы, а тем более удмуртэн ке пе вазиз, со ведь уз на вала. Туж умой пример, Саша, верад. Ми та сярысь вераськыны малпаськом вал, мифъёс. Билингвизм сярысь мифъёс, кыӵе соос вань, марлэсь кышкало анай-атайёс, кудӥз соос пӧлысь зэм но, кудӥз, мар зэм ӧвӧл. Сашалэн учырез, со зэмзэ но одӥгез туж паймоно миф, кудӥз герӟаськемын нылпилэн, шуом, кыллы дышетсконэныз, кылэз валаменыз. Тросэз анай-атайёс малпало, нылпиез, шуом, рос-прос кыллы дышетыны кулэ соку, ку со мынэ школае. Со шонер ӧвӧл. Тӥляд луонлыкты вань ке дышетыны нылпиез ӟуч но удмурт кыллы, вордӥськем дырысеныз соин вераськыны кулэ, кырӟаны кулэ, лыдӟыны кулэ кык кылын книгаосты. Верало, нылпиен вераськыны кулэ ини соку, ку со анайлэн кӧт пушказ. Кӧт пушказ. Кӧт пушказ улэ. Соин вераськыны кулэ сыӵе кылын, кудзэ тӥ валтӥсь карыны тыршиськоды. Зэмзэ но, куддыръя нылпиос, кудъёсыныз верасько кык кылын, вераськыны кутско бергес. Но со кышкыт ӧвӧл. Шуом, нылпиос та учыре бермалы кутско вераськыны, соос кызьы ке но, ну вот, кызьы со психология, да, мар визьмаз нылпилэн со вакытэ. Кыӵе ке систематизация мынэ, шуг вераны мар. Но нылпи одно ик вераськыны кутске. Куддыръя луэ озьы, нылпи кык кылын вераськыны кутске, куддыръя луэ озьы, нырысь потэ одӥг кылыз, собере бӧрсяз потэ кыкетӥ кылыз, но одӥг учыр но ӧвӧл, ку анай-атай верасько нылпиен кык кылын, но нылпи чутрак нокудӥныз но уг вераськы. И та бордысь ик потэ мукет миф. Ку анай-атайёс малпало, ми удмуртлэн вераськимы ке, нылпи ноку но ӟуч кылэз уз дышеты. Вот мон али вераськисько тӥледын удмурт кылын, но мон озьы ик чебер быгатӥсько вераськыны ӟуч кылын. Мон 7 арескозь ӟуч кылэз ӧй тоды. Мон мынӥ школае ӟуч кылэз тодытэк. Озьы ке но со мыным ӧз люкеты луыны филологи тодосъя кандидат. Со сяна анай-атайёс лыдъяло на, нылпи удмурт кылын вераськиз ке, со, ну, шонертэм вераськоз ӟуч кылын, со лэсьтоз ӟуч кылъя, шуом, контрольнойёсын яке упражнениосын янгышъёс, та тоже шонертэм. Ӵемысь, ку нылпи кык кылын вераське, со шонергес вераське ӟуч кылын, но ӧжытгес лэсьтэ янгышъёс гожъяськыкуз. Мынам мамае весь та сярысь вера, со филолог, и со шуэ, удмурт нылпиос ноку но ӟуч нылпиослэсь янгышъёссэс уз лэсьтэ, шуом, о, а букваосты. Да, соос корова, ноку уз сюралэ. Корова удмурт нылпи ноку но уз гожты. Со гожтоз корова. Озьы ик ми малпам, тунсыко луоз кылзыны асьсэды городын будэм нылпиосты но. Кызьы соос дышетӥзы кылэз, капчиен-а со соослы сётӥськиз. Озьы асьсэлэн удмурт дуннее вуэмзы сярысь милемлы веразы «Мугур» студилэн кивалтӥсез Вера Степанова но журналист, дышетӥсь Анастасия Петрова. Ну, тани тямысэтӥ классэз быдтыкум, папае басьтӥз монэ Шундыкаре. Сыӵе мыным со паймымон вал, со воксё мукет планета, кытын вань ужрадъёс удмурт кылын. Адямиос, пичи адямиос, пиналъёс быгато вераськыны удмурт кылын куспазы. Со сыӵе паймымон мыным вал. Мон понна удмурт кыл вал бадӟымъёслэн кылзы. Пиналъёс та кылын вераськыны кулэ ӧй вал кадь. Но отысь мон валай, пиналъёс пӧлын но удмурт кыл луыны, улыны быгатэ. Мон собере куке университетын дышетскисько ни вал, валаны кутски, кин мон сыӵе, кыӵе вань мынам калыке, кулэ-а со мыным, мон валай кулэ шуыса. Тунсыко мыным со туж потӥз. Со дырысен кылдӥз ини мынам сыӵе малпанэ, одно ик вераськыны удмурт кылын. Со дыре некыӵе но курсъёс ӧй вал, мон малпай ас понна, мар ке но мон даурто ик. Кутски книгаосты учкыны, лыдӟыны, мамаез, папаез юаны, малы тӥ монэн ӧд вераське шуыса, соосты янгыш карыны кутски. Кызьы ке но мырдэм но каллен ортчиз со самой секыт дыр, куке тон ваньзэ валаськод, но вераськыны уд быгатскы. И одӥг пол эшъёсыным, Шундыысь ик эшъёсыным ветлӥм Удьяди гуртэ. Отысь бертыса мон туж шаплы, ас поннам шаплы но чылкыт кутски вераськыны удмурт кылын, мамае но туж зол паймиз. Мон будӥ Ижкарын, вордӥськи но будӥ Ижкарын, пичи дырысеным ик вераськи удмурт кылын, малы ке шуоно мынам туж ӟеч визьмо валась кызьы шуод ай, кӧня ке вамышлы азьлань учкыны быгатӥсь анай-атае. Соос монэ просто дышетӥзы. Вераськизы монэн удмурт кылын. Собере мон мынӥ ӟуч нылпи садэ. Отын мон туж зол ӟучоми, келязы монэ гуртэ, Кияса ёросысь Вуж Саля гуртэ, мынам папае отысь, отын уло вал вань мынам двоюродной сузэр-апайёсы, и, конечно, соосын ӵош улыса мон выльысь удмуртоми. И сыӵе, именно, мынам мамае, папае валаса келязы монэ гуртэ, именно удмурт кылме медам вунэты шуыса. Вань мукетыз эшшо миф. Вот чапак гуртысь городэ улыны выжем удмуртъёс, первое поколение шуиськом, ведь. Соослэн сыӵе кышканзы вань, нылпи ӟуч кылын акцентэн, удмурт акцентэн вераськоз шуыса. Ну, кылсярысь, мынам со быремын ӧвӧл на гуртысь вуэм акцентэ, и мон солэсь уг но возьдаськиськы. Кин ми вӧзын улэ Удмурт Элькун котырын, со Пермь шаер, кылсярысь, милям вераськонмы одӥг кадьгес, соосты, мон, кылсярысь, Пермь диалект, акцентэз шӧдӥсько, висъясько удмуртэзлэсь, озьы. А Москвае мынӥд ке, соослы ваньмы ми одӥг кадь, одӥг акцентэн кадь вераськиськом. И сыӵе ик акцент мукет, Ульяновск пала мынӥд ке, Оренбург пала мынӥд ке, солэн тоже мукет акцентсы. Кӧня ке вераськон кылъёссы но и, может, о кадь карем интые кӧня ке а кадь каро, или мукет ещё, мукет сямен шӧдӥськоз. Тодам лыктӥз эшшо одӥг миф, площадкаен герӟаськем миф. Мон нылъёсын вераськисько площадкаын котьку удмурт сямен. И милям коркамы туж трос уло бабушкаос, ну, соос утиськыны лыктэм песянайёс, и соос мон доры лыктыса шуо: вот, ми тоже удмуртъёс, а кыӵе жаль, что, ну, вот ми ум вераськиське, тань пимылы 4 арес ини, и со удмурт кылэз уг тоды, туж жаль. И вот миф эшшо, ноку бер ӧвӧл кутскыны вераськыны удмурт кылын. Шонер. Потэ. Шонер, ноку но бер ӧвӧл. Малпало, что вот соос мар ке упустили пичи дыре, воксё вордӥськеменызы ӧз вераське, вордӥськем дырысенызы, и всё. Соос табере ситуациез воштэмзы уз луы ни. Ну, соос табере гырпомзэс куртчало, и мон ке ортчисько урамтӥ нылпиосын вераськыса удмурт кылын, соос берамоськыса кылё. А мон малпасько, озьы ик кулэ тӥледлы. Одӥгез туж вӧлмем миф, кудзэ туж ярато анай-атайёс, ку соослэсь юасько, кудзэ вераны ярато анай-атайёс, ку соослэсь юаськод: нош малы тӥ удмурт кылэз уд дышетӥське? Соос верало: ну, нылпимы бадӟым ини, солы ЕГЭ сётыны кулэ, удмурт кылэз дышетон солы люкетоз, солы тросгес саклык, солы тросгес саклык висъяны кулэ математикалы, географилы, биологилы. Вот та мифлы пумит мон быгатӥсько контраргументъёс вераны. Удмурт гимназиын вань нылпиос дышето удмурт кылэз. Но озьы ке но, ЕГЭ-лэн ӟечлыкез уг кулэсмы. Ӟуч кылъя ЕГЭ-ез нылпиос милям сёто ӟуч школаослэсь умойгес. Милям шор балл 77 туэ, туж вылӥ балл. Со сяна, тып-тып удмурт нылпиос сёто, туэ басьтӥзы 100 балл химиен но литератураен. Кыкъёсмы уг луо одӥг предметъя но. Мон лыдӟи исследование, книга вань сыӵе «Растим ребёнка билингва», Барбара Зурер Пирсон авторез солэн, и со чакла, кыӵе вакытэ нылпиослы тужгес но капчи дышетыны кылэз. И вот со шуэ, самой капчиез со вордӥськем дырысен 3 аресозь, куке нылпи кылэз оглом асэстэ дуннеез валамен ӵош, не кыӵе ке нимысьтыз кылъёсын, предложениосын, правилоосын, а дуннеез валамен ӵош. Собере эшшо одӥг этап, со пусъе 4 аресысен 7 аресозь. Татын уже шугенгес ини, но куке нылпилэн вань средаез, со тоже, ну, капчиен, нимысьтыз юромо дышетытэк но быгатэ кыллы дышыны. А вот уже 7 аресысен кутске ини кылэз сыӵе амалэн дышетон, куке нылпи кыкетӥ кылэз дышетэ ни нырысетӥ кылыз пыр, соин нырысетӥ кылыз вылэ пыкъяськыса, берыктыса. То есть солы весь берыктон уж йыраз нуоно луэ, и кылэз валан, дышон амалъёс уже, кызьы ай, шугенгес но кемагес сётӥсько ни. Но сётӥсько. Мынам туж потэ вераськеме на тани та пумысен, мар ми быгатӥськом карыны анай-атайёсын нылпиосмылы удмурт среда кылдытон понна. Вай мон али верало я вал аслэсьтым шугъяськонъёсме. Али пуксько но валасько, мынам нылпиосылы нокинэн вераськыны удмурт кылын ёзъёсынызы. Ровесникъёсы соослэн воксё сыӵе ӧвӧл. Вань мынам племянникъёсы, удмурт кылын соос верасько, быгато, но соос пумисько ке но, соос уг верасько ваче куспазы удмурт кылын. Мынэ со ӟуч кылын гинэ. И удмурт кыл, мыным потэ, соослы со кыл бадӟымъёслэн, арлыдоослэн кадь. Ми ӵемысь дышемын анай-атайёс кадь возьманы кинлэсь ке но, кин ке но лыктоз, кинлы ке но лэсьтыны кулэ, вылласянь косыны кулэ, кин ке но, но мыным потэ, милям луонлыкъёсмы туж трос. Огазеяськыса лэсьтыны тунсыко проектъёс. Вот кызьы туннэ подкаст тӥ гожтӥськоды удмурт кылын, огазеяськыса. Сыӵе ик, кылсярысь, малы ми ум быгатӥське подкастъёс нылпиосын гожъяны? Ӵапак подкаст сярысь вераськыны ке, мыным потэ, туж пайдаё луо нылпиослы со проектъёс, кудъёссэ али радъя «Куара» огазеяськон, кытын нылпиосты дышето луыны блогер, кытын дышето соосты видео лэсьтыны, мар ке снимать карыны, соослы со ваньмыз тунсыко, но со ваньмыз со вакытэ ик удмурт кылын, и мыным потэ, со нылпиослы сыӵе тунсыко амал возьматыны нылпиослы, кыӵе удмурт кыл быгатэ луыны тунсыко но туала ог вакытэ. И адӟиськод ини, тани буквально кӧня ке ӝыны ар ӵоже кӧня выль видеос, нылпиосын лэсьтэм видеос кылдӥзы интернетын. Шумпотымон, что нылпиос со борды мылокыдо кутско, ну, анайёслэн юрттэменызы, конечно, и мыным потэ, тани та туж умой амал анай-атайёслы утчано мар ке, кыӵе ке выль туала амалъёсты, мар нылпиослы тунсыко. Ну, вераськоно ке удмуртлык пыр дуннелы тунсыко луон пумысен, мыным потэ, татын пусъёно сыӵе ресурсэз, «Шундыкарез», кудӥз будэтӥз туж трос егит, шаплы, визьмо удмурт нылпиосты, кудъёсыз валазы Шундыкаре вуыса, соос удмуртъёс шуыса, кудъёсызлэн кылдӥз Шундыкарын идентификацизы, кудъёсыз сое нуо улонтӥзы но нылпиослы сёто. Мон туж шумпотӥсько, «Шундыкар» выллем лагерной сменаос али тросгес но тросгес луо. Кылсярысь, вань «Тулкым» лагерь, кудӥз тоже удмурт нылпиос понна. Со сяна гимназия трос аръёс ӵоже радъя вал «Вачеки» профильной сменаез. Туэ арысен ми радъяны кутскиськомы «Дэменчи» творческой сменаез но «Вуко». Нош кӧня ми сыӵе лагерной сменаез, ум тодӥське. Соин ик анай-атайёслы вазиськисько, тӥ адӟиськоды ке, вань сыӵе ялонъёс, тӥ палэнын эн сылэ, одно ик сёткалэ юанъёс, быгатэ-а тӥляд нылпиды мыныны со лагерной сменае. Но басьтӥське котькыӵе ресурсъёс борды. Собере, со сяна али туж трос тунсыко проектъёс радъясько удмурт нылпиос понна. Конкурсъёс. Конкурсъёс пумысен мынам вераме потэ на, ведь отчы пыриськыса луэ кылдытыны сыӵе нимысьтыз стимул нылпилы кылэз дышетыны, соос отын вормо ке, а ведь сыӵе конкурсъёсын вормыны капчигес, чем, шуом, огъя Россиын конкурсъёсын, но ведь соослэн кылдэ сыӵе ситуация успеха, что удмурт кылын соослэн пӧрмиз, что соос нырысетӥ инты басьтӥзы, и соос асьсэлы сыӵе успешный пото, быгатӥсь пото, и кылэз дышетон мылкыдзы бурдъяське. Озьы, соос валало, соос кышкасьтэм луо. Одӥг конкурсын вормыса, кыкетӥ конкурсэ пыриськыса, соос быгато азинскыны, ас быгатонлыкъёссэс азинтыны. Асьсэдыз даже телевизорысь адӟо. И мыным али, например, кельше «Шудон корка» передачалэн проектэз, куке соос нылпиосты косо видео снимать карыны асьсэ гуртсы сярысь. И со ведь тоже удмурт нылпиослы кызьы со стимул, да, асьсэзэс возьматыны. Но тани тросэз уг тодо, азьло кызьы, мон пичи дыръя чагыр-чагыр дыдыкелэсь кутске вал 9 часын ӝыт, шуом озьы, радиотӥ. А али радиоос ӧвӧл ни бере, и радиоприёмникты вань ке но, со отын 10-лэсь трос каналъёс, но удмуртэз отын уз луы ӝыт, потому что ӧвӧл сыӵеез. Но вань же интернетын милям удмурт кылын выжыкылъёс берыктэмын. Соосты шедьтыны луэ Контактысь но, дыр, но Миннацлэн сайтысьтыз, кылсярысь. Туж умой, кылзӥсько как раз пиналъёсты. И йырын со кызьы ке возьыны кулэ, мар-а, ӝытъёсы лэзьяны. Но йыре тӥни со уг лыкты, малы ке шуоно, радио ачиз уг ни лэзиськы озьы ӝытъёсы. Милям со тодамы лыктӥз больницаын, куке и отын же туж умой главный актёрский состав, а ведь Перевозчиков, Степанова, и Федя шуэ: «Как интересно», шуэ, со же ещё быгато не просто, вот, туж умой тодад вайид шуыса. Анай кылэз дышетонын пайдаё амал утчаса, ми малпам вазиськыны со анайёслы, кинлэн пӧрмиз городын улыса но нылпизэс удмурт будэтэмзы. И али чузъяськозы тодмо куараос, уго асьсэлэсь анай опытсэс милемлы веразы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс Светлана Добрякова, Светлана Белых но Светлана Пикулева. Мынэсьтым юалляло, кызьы озьы нылпиосты удмурт кылын верасько шуыса, паймо, ульчаын но тазьы верасько ке, бермес ик учкыса кылё, яке дорамы лыкто, юало ведь. Но анай-атайёс ӵемысь виноват каро нылпи садэз, виноват каро школаез. Нылпиме садике сётӥ но, со сыӵе мынам ӟучомиз, а нырысь вераське вал удмурт кылын. Мон юасько собере анай, тӥни со юась адямилэсь: нылпиды садике мынӥз, одӥг пол бертӥз, ӟуч кылын вазе, кыкетӥзэ ӟуч кылын вазе, тӥ кызьы вазиськоды солы? Малпаськоны усе, зэм но ӟуч кылын вазё. И вот со янгыш, милям но сыӵе луылэ, берто садикысь пичиез ведь, ӟучен вераськемез потэ. Мон солы вазисько, уг валаськы, яке давай удмурт сямен вера. Малы ке шуоно, семьяын ам ке вераське удмурт кылын, со озьы ик ышоз. Куке мон кузпалы туж визьмо вераз вал, сыӵе со мынам йырам кылиз. Мынам чыжы-выжыосы, пе, мон дырозь дауръёс ӵоже, пе, вуттӥзы удмурт кылэз, и малы мон дорын дугдыны кулэ удмурт кыл. Бадӟымез нылы 12 аресказ, дыр, удмурт кылэ вуиз. Со кыл пала мылкыдыз усьтӥськиз удмурт кыллы Шундыкаре вуэмез бере. Шундыкарын со котыраз удмурт сямен вераськись пиналъёсты кылыса, лыктӥз солэн мылкыдыз: мынам но потэ соосты валаме, удмурт сямен вераськеме шуыса, кыӵе соос ческыт, мукетсямен верасько, чылк-чылк чебер удмурт кылын. Солэн но валамез потӥз, со кутскиз пыӵатыны пушказ. Отын вераськонзэс валаны туртте, татын вераськонзэс валаны туртте. Кыӵе ке юанъёссэ мыным сётъя. Ну, собере удмурт классэ выжиз дышетскыны, отын со удмурт кылын вераськыны но кутскиз ни рос-прос. Пичи дырысеныз удмурт кылын мон солы вазиськисько, удмурт кылын вераськиськомы. Ну, туж юрттӥз на, конечно, отын мар веранэз, гуртын улэммы, гуртын юнматъям ми гужемзэ, а тол ӵоже тани вал вакытэз, куке ӟучоме нылы. Солы капчигес, мон шӧдӥсько, ӟуч кылын вазиськыны но, вераськыны но, кызьы ке но 3 арес котыраз вал дыр со. Вот соку мон вот доре бертӥсько, одӥг кыл но ӟуч кыл пыртытэк соин удмурт вераськылӥ, удмурт гинэ выжыкылъёсты лыдӟылӥм. А собере со юнмаз, со нокытчы но ӧз пыры ни, вераське но вераське адями. Табере лыдӟом, мар дэмлало милемлы мамаос, кызьы соос азинто удмурт кылэз нылпиосынызы. Кылзӥськом удмурт крезьгуръёсты, тужгес но кельшо «Камали» студилэн дискъёсыз но Богдан Анфиногеновлэн кырӟанъёсыз. Ваньзэ сямен наизусть тодэ, туж тодматскемез потэ асэныз Богданэн. Та бордысь удмурт кылын тунсыкъяськонэз кылдӥз. Трос но трос вераны тыршисько удмуртъёс сярысь, туж тунсыко потэ ныллы, марин удмуртъёс мукет калыкъёслэсь висъясько. Удмурт книгаос секытӥсьгес пото, трос валантэм кылъёс, укыр кузесь предложениос. Мон вакчи предложениосын веросъёс, учыръёс малпасько, валамон мед луоз шуыса. Мукетызлэн анайлэн таӵе дэмланэз вань: ми черодэн предложение малпаса, Веросъёс, выжыкылъёс кылдытӥськом, соосты гожъяса кельтӥськом. Вераським нылпиосын, тырмыт люкаськизы ке, книга поттом. Вот туж умой амал. Машинаен ворттылыку шудӥськом кыл шудонъёсын. Мон верасько удмуртэн, картэ сое ик англи кылын вера, пимы ваньзэ повторяет. Саша, тынад кыӵе мотивациед аслад и нылпиостэ дышетыкуд? Кызьы мотивациме уг шуиськы, мон сыӵе эгоистгес шуод-а, мар-а, мынам потэ, монэн мед вераськозы удмурт кылын, кызьы мон будӥ удмурт кылыса, и пересьмыса но мед мынам нылпиосы монэн вераськозы удмурт кылын. Тӥ хоть кыӵе мукет, хоть япон кылын вераське, но атайныды, будьте добры, кызьы дышетӥз, озьы ик вераське удмурт кылын. Ну вот мон котьку верасько, мон удмурт бере, мон анай кадь сётыны кулэ нылпиосылы анай кылме. Мон вообще дышетӥсько ваньмызлы нылпиосме, мар мон ачим быгатӥсько лэсьтыны. Мон вераськисько бере удмурт кылын, нылпиослы мон удмурт кылэз сётыны кулэ. Нош бадӟым будэмъязы соос асьсэос малпалозы, кулэ-а со удмурт кыл, кулэ ӧвӧл-а, кулэ-а со, шуом, вуриськыны быгатон, кулэ ӧвӧл-а, пӧраськыны быгатон, кулэ-а, кулэ ӧвӧл-а, но мар ваньзэ, мар мон быгатӥсько, ваньзэ мон сётыны кулэ кадь нылпиосылы. Эшшо одӥг мынам вераме потэ малпанэз. Ку тӥ вераськиськоды нылпиеныды, со анай-атайёслы но дэмлан, сыӵе дышетӥсьёслы но уката ик дэмлан, котьку тырше возьматыны нылпилэсь вормонзэ. Одӥг кылэз ке со дышетӥз, ушъялэ сое. Кыӵе тон ӟечок, тон эшшо одӥг кылэз дышетӥд. Вераны быгатэ ке ини со предложениен, ушъялэ. Возьматэ солы солэсь вормонъёссэ, но ноку но эн вералэ янгышъёсыз сярысь. Эн вералэ, тон шонертэм вераськиськод, тазьы уг яра. Янгышъёс сярысь вераны нылпилы меӵак ноку но кулэ ӧвӧл. Малы ке шуоно, ку нылпи кылэ аслаз янгышъёсыз сярысь, солэн мылкыдыз быре. Мон, кылсярысь, кылӥсько ке, мынам пие шонертэм вера. Мон юромо сётӥсько юан. Шонер, шуом, кылэз вераса. Яке верасько, тон тае вераны турттӥд-а. Ну, пӧртэм сямен луэ тупатыны нылпиез. Ну, самой умоез котьку шонер вераны кӧня ке пол со кылэз, кытын нылпи лэсьтэ янгыш. Но ноку но эн тупатэ сое, ку со вера удмурт кылын, ку со турттэ шепель, конгыль янгышъёсын вераны удмурт кылэз. Со вакытэ со туж тырше, со вань кужымзэ, яратонзэ, быгатонлыксэ сётэ. Но ку ми вераськомы, тон шонертэм верад, яке тыршиськомы веракуз тупатыны, соку нылпилэн мылкыдыз куашка. Но озьы ведь бадӟым адямилэн но луэ, озьы ведь. Ку со вала, мынам татын уг пӧрмы номыр но, мон талэсь куштӥсько. Вот кыӵе ке некорректный замечаниен, кыӵе ке но, шуом, тупатыны янгышъёсты тыршыса, ми пыраклы быгатӥськомы нылпилэсь мылкыдзэ куашкатыны. Вераськонмы туж пайдаё но тунсыко пӧрмиз. Милемлы сое радъяны юрттӥзы филология наукаосъя кандидат, Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез, билингва проектлэн авторез Татьяна Геннадьевна Волкова. Туж умой пӧрмиз, озьы-а? Мукетыз милям куномы вал журналист, удмурт стендапез кылдытӥсь, егит удмурт атай Александр Бекузин. Тау бадӟым, туж тунсыко вал вераськыны тӥледын, туж пайдаё, мынам сыӵе мылкыды бугыртӥськиз бертыса ужаны. Тау бадӟым ӧтемды понна. Мон огзэ валай, удмурт кылэз дышетыны пӧртэм амалъёс вань уже, одӥг анай одӥг кыл, кык анай кык кыл, но котькудаз одӥг курон вераськоно нылпиен удмурт кылын. Котькуд нунал. Нуналлы быдэ. Шонер, кыӵе ӟеч мораль. Вот самый валтӥсез сыӵе. Анай-атайёслы удмурт подкаст.